Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паттӑрлӑх кӑтартакансене вӗри чӗре паллӑпа чысларӗҫ. Чӑваш Енре ҫак наградӑна виҫӗ ҫамрӑк илме тивӗҫ пулчӗ. Ырми-канми ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫӗрӗҫчен уявра савӑнать. Районсенче Акатуй ирттереҫҫӗ. Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти предприятин пӗр цехӗнче пушар тухнӑ. 500 тӑваткал метр лаптӑк ҫуннӑ. Пушарнӑйсем вӑхӑтра сӳнтернӗ, сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Республикин тулаш суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ кӑҫал кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче 230 миллион долларпа танлашнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 4,5 процент ӳснӗ. Кунтан экспорт пайӗ 45, импорт пайӗ 55 процентпа танлашать. Республика ертӳлӗхӗн паянхи ларӑвӗнче социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн малтанхи кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Республикӑра туса илекен тавар 75 ҫӗршыва ӑсанать. Казахстан, Беларусь, Узбекистан, Молдова, Китай, Польша чӑвашсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарти хутӑш препаратсем кӑларакан завод, Химпром, Акконд, Хӗвел пӗрлешӳсем, Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсем кӑларакан завод тата ытти те импорт-экспорт енӗпе тимлеҫҫӗ. Вак суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ кӑҫалхи 5 уйӑхра 75 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Тӳлевлӗ пулӑшу калӑпӑшӗ те самай пысӑкланнӑ. Ҫакӑ коммуналлӑ, телекоммуникаци, транспорт, ҫурт-йӗр пулӑшӑвӗсем хакланнипе ҫыхӑннӑ. Промышленноҫпа ял хуҫалӑх производстви ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах строительство тытӑмӗ уксахлать. 7 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх ӗҫсем ирттернӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 18 процент сахалтарах. Хальлӗхе 217 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ку кӑҫала палӑртнин 30 проценчӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ 5 миллиард ҫур тенкӗпе танлашать. Унтан пысӑк проценчӗ республика хыснинчи укҫа. 657 миллион тенкине ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл шута ҫулсене юсассипе пӑхса тӑрасси те кӗрет. Сӑмах май, ку енӗпе патшалӑх туса парасса ҫеҫ кӗтсе лармаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе 140 ҫухрӑм ҫула такӑрлатма палӑртнӑ. Ытларах чухне ялта пурӑнакансем ял хушшинче вӗтӗ чул сараҫҫӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проектпа республикӑра 27 камера вырнаҫтараҫҫӗ. Никольски, Етӗрне, Нурӑс ҫул ҫинче йывӑрӑшне виҫекен автоматика пункчӗ пулмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑтартусем лайӑх пулнине, ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр наци проекчӗсене пурнӑҫласси пӗр тикӗссӗн пыманнине палӑртрӗ. Кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеменни чӑрмав кӳрет. Ҫитес ҫулхи хыснана йӗркеленӗ чухне кӑҫалхи кӑлтӑксене шута илмеллине, кирлӗ документсене вӑхӑтлӑ хатӗрлемесен малашне укҫа-тенке резерв фондне куҫарассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проекта республикӑра пурнӑҫлама хыснара 338 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Унӑн пысӑк пайӗ федераци шайӗнчи укҫа. Нухратпа ҫын ҫӳрекен 34 вырӑна тата нумай хутлӑ ҫуртӑн пӗр картишне хӑтлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене туса ирттерессипе тӗпрен илсен пӗлтӗр раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче килӗшӳсем тунӑ. Паян 31 вырӑнта хӗрӳ ӗҫ пырать. Хальлӗхе палӑртнинчен 22 процентне пурнӑҫланӑ та. Патӑрьелсем ку енпе маттур пулни курӑнать. Вӗсем хӑтлӑх кӗртессине вӗҫлесе пыраҫҫӗ, 92 процент йӗркеленӗ. Улатӑр, Канаш, Муркаш, Вӑрнар районӗсенче ӗҫсен ҫуррине туса пӗтернӗ. Етӗрнере, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тин ҫеҫ пуҫӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Ӗҫе 5 процент йӗркеленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри районсенче ӗҫе пуҫӑнман. Пурӑнмалли вырӑнсене ҫӗнетме ытти программа та пулӑшать. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен картишне тата тротуарсене юсама республика хыснинчен 1 миллиард тенкӗ ытла кӗмӗл пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ 201 ҫӗрте юсав ирттерме май парать. 175-шӗпе контракт ҫырнӑ та. Тата 20-шӗнпе паян-ыран алӑ пусмалла. Ҫӗрпӳ районӗнче 4, Канашра 2 объектпа аукцион ирттермен те. Элӗк, Вӑрнар, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче тата Улатӑр хулинче ӗҫе пуҫӑнман-ха. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑр, Канаш, Елчӗк районӗсемпе Шупашкар хулисенче пуҫаруллӑ пулни курӑнать. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев район-хула ертӳлӗхӗсене ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине каларӗ. Вӗсен халӑх умӗнче явап тытмалла пулӗ. Укҫа пур ҫӗрте ӗҫе йӗркелейменни пирки ӑнлантарма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Раҫҫей чукун ҫулӗ тата экономика аталанӑвӗн министерстви ятарлӑ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ май турист маршручӗпе чупакан пӗрремӗш поезд ҫула тухрӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑмӑллӑ канмалли кунсем маршрутпа килӗшӳллӗн туристсем Шупашкар хулине те килсе ҫитрӗҫ. Шурӑ Шупашкар яланах туристсене илӗртнӗ. Халӗ вара тӗп хуламӑра хӑнасем чукун ҫулпа ятарлӑ маршрутпа та ҫитме пултарӗҫ. Пӗрремӗш туристсем ҫак кунсенче пулчӗҫ. Ытти нумай хулапа танлаштарсан Шупашкар илӗртӳлӗхне, кӑсӑклӑхне палӑртрӗҫ вӗсем. Хӑнасем кӳлемӗшре вырнаҫнӑ ӑстасен лавккисенче чӑваш халӑх кун-ҫулне сӑнлакан теттесем, асӑнмалӑх парнесем туянма пултарчӗҫ. Аякран килнӗ хӑнасем чӑваш чӗлхине тӗпчеме те ӗлкӗрнӗ. Мы можем успеть даже почему. Пар лашапала, хитре ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Ҫул ҫӳревҫӗсене тӗп хулари ҫуран экскурси те, Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ куравсем те тӗлӗнтерчӗҫ. Аслисемпе танах ачасем те чӑваш халӑх историне сӑнлакан экспонатсене тишкерчӗҫ. Музейра туристсем чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗпе, халӑх историйӗпе паллашма пултарчӗҫ. Чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут пулнӑран кӑсӑклӑх туйӑмне пытармарӗ. Федор Павлов ячӗллӗ училищӗре вӗренекен Камилла Сергеева вара хӑйӗн илемлӗ сассипе кашни туриста тыткӑнлама пултарчӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче вара аякран килнӗ хӑнасем чӑваш эрешӗллӗ тутӑр ӑсталама пултарчӗҫ. Ҫак кӑмӑллӑ парне малашне Чӑваш Ен пирки аса илтерсе тӑрӗ, палӑртрӗҫ туристсем ӗҫе вӗҫленӗ май. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗ пулать. 5 ҫул каялла халӑх шаннӑ ҫынсем яваплӑха тӳрре кӑларнӑ-и? Ҫынсем ыйтнине, хушнине пурнӑҫланӑ-и? Ҫакна палӑртас тӗллевпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин республикӑри уйрӑмӗ ятарлӑ форум ирттерчӗ. Унта паянхи депутатсен иртнӗ 5 ҫулти ӗҫ-пуҫне тишкерчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей ҫӗршыври чи йышлӑ парти кӑна мар, вӑл чи уҫӑ тата яваплӑ пулнипе те уйрӑлса тӑрать. Суйлава хутшӑнакан кандидатсене малтан халӑх палӑртать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей тӗп сасӑлав умӗнхи суйлав праймерис ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Ҫак партирен суйланӑ депутатсем тӑтӑшах суйлавҫӑсене хӑйсем тӑвакан ӗҫпе паллаштараҫҫӗ. Республика шайӗнчи форумра вара иртнӗ 5 ҫула пӗтӗмлетме тиврӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем Алена Аршинова, Николай Малов, Леонид Черкесов ҫӗршыв шайӗнчи проектсем еплерех пурнӑҫа кӗнине каласа кӑтартрӗҫ. Ҫак тапхӑрта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пуҫарӑвӗпе тата парти пайташӗсем тимленипе тӗрлӗ проектсем хута кайнӑ. Чӑваш Енре те вӗсен пархатарӗ курӑмлӑ. 19 ача сачӗ уҫнӑ, кӑҫал тата 9 хута ямалла. Ҫитес шкул ачасене хапӑлланӑ, часах тата 2 туса пӗтермелле. Ку ӗҫсем наци проекчӗсемпе шайлашӑнса пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пек отчетсем те ҫитес вӑхӑтра районсен шайӗнче те, хуласен шайӗнче те тата ял тӑрӑхсенче те пулса иртӗҫ. Тӑтӑш халӑх ыйтать, депутатсем вот 5 ҫул хушшинче мӗн тунӑ-ха эсир тесе. И хӑшӗ-пӗрисен каламалли пур, хӑшӗ-пӗрисен тӗрӗссипе каласан каламалӑх те ҫук может быть. И ҫавӑнпа паян сире кирлӗ вӑл тесе шутлап, хӑйсен мӗнле ӗҫленине халӑха каласа пани. Чӑнах та нумай тунӑ ҫак 5 ҫул хушшинче. Вот. Эп те ҫак парти членӗ. Мана намӑс мар халӑх умӗнче калама эп ҫак парти членӗ тесе. Вӑтанмасӑр калама пултарап. Мӗн тунине те каласа парап. Пурне ҫемех каласа пама, паллах, пултармалла. Ну, ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла. Ӗҫлемелли те эпир пока тӑвайманни те тумай. Халиччен татса парайман ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Парти пайташӗсем вӗсене аван пӗлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавне, ял-хулана аталантарасси, спорт лапамӗсем тӑвасси, ҫулсем хывасси, экономикӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси тата ытти те. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ҫӗнӗ проекчӗсем нумай енлӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси парти пайташӗсен кӑна мар, пӗтӗм халӑхӑн пӗрлехи тӗллевӗ, палӑртрӗҫ пӗтӗмлетӳ форумӗнче. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Канмалли кун ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Химпромра 12 сехет те 10 минутра ҫулӑм тухнӑ. Заводӑн 70-мӗш цехӗнче 500 тӑваткал метр лаптӑк ҫуннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 13 сехетре Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем хура тӗтӗм йӑсӑрланса тухнине асӑрханӑ. Вӑл питӗ шӑршлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Пластик ҫуннӑ шӑршӑ, хлор шӑрши кӗме пуҫларӗ. Социаллӑ тетелте тӳрех кун пирки калаҫусем пуҫланнӑ. Ӑна пурте пӗлеҫпӗр. Вот. А мӗн тӑван урӑх? Особенно ҫил завод химпромран килнӗ чухне ну, за Волгу иртсе каять, сразу заметно. Кӑвакрах мӗн пур, оттенок и запах. 14:15 синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн 17-мӗш тата 11-мӗш пушар чаҫӗсен ӗҫченӗсем химпромра тухнӑ ҫулӑма сӳнтернӗ. Вутпа кӗрешме 36 ҫынна 12 техникӑна явӑҫтарнӑ. Аманнисем, сусӑрланнисем ҫук. Производство ӗҫлет, унсӑрӑн аварисӗр пулмасть. Чӑтас пулать. Сывлӑха ҫавӑн пек ҫапса ӳкермеллиех тесе шухӑшламастӑп. Ун пекех вредный, наверное, тӗрӗслеҫҫӗ все равно. Пушар пулнӑ пирки те илтнӗ пуль эсир? Пушар пирки илтмен. Выходнойсенче ялта пулнӑ кун пек. Федерацин медицинӑпа биологи агентствин тата Химпром лабораторийӗн ӗҫченӗсем сывлӑш тӗслӗхне илнӗ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, цехра ӗҫлекен вырӑнта хлор кӑтартӑвӗ палӑртнӑ виҫерен пӗр единица ытларах. Санитарипе хӳтӗлев территорийӗнче сывлӑш норми улшӑнман. Республика прокуратури пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслет. Ҫӗнӗ Шупашкар прокуратури промышленноҫ объекчӗн хӑрушсӑрлӑхӗшӗн яваплӑ ҫынсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарасшӑн. Мӗнпур материала следстви комитетне ярса панӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пушар сӑлтавӗ ку цехра туса кӑларакан кальций гипохлоридне шыв лекнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май хими хутӑшӗ хыпса илнӗ. Сӑмах май, ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнче ҫак цехрах пушар тухнӑ пулнӑ. Федерацин медицинӑпа биологи агентствин тата Химпром лабораторийӗн ӗҫченӗсем хулара 4 вырӑнта сывлӑша тӗрӗсленӗ. Хлор юранинчен ытлашши мар тесе палӑртнӑ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Тавах сире хаклӑ тухтӑрсем ыркӑмӑллӑх акцийӗ вырӑс драма театрне ҫитрӗ. Сцена ӑстисем шур халатлисене французла каҫхи апат камит лартса пачӗҫ. Спектакль пуҫланиччен ӗҫре палӑрнисене тав ҫырусемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Нет, я все равно ей об этом скажу. О чем, о чем, о чем? Понимаешь, он признался мне, что у него есть любовница! Чего? Любовница, у тебя есть любовница, все. Что такого? Какие глаза? Театрта юлашки хут хӑҫан пулнине те астумастӑп. Паян вара чунпа туллин кантӑм, савӑнтӑм, култӑм, тет васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн фельдшерӗ Лилия Асейнова. Медицина тытӑмӗнче вӑл 8-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӗсенчен ҫулталӑк ҫурӑ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешет. Йывӑр пулнӑ ӗнтӗ. Эпир Батыревран Шупашкарта турттартӑмӑр сколько больных. Вӗсемпе кислородпа илсе кайнӑ мӗнсемпе. За это время хамӑршӑн та хӑранӑ, вӗсемшӗн те хӑранӑ. Ҫул ҫинче хӑраса кайнӑ ӗнтӗ чӗтресе. Хастарлӑх тата ӗҫе ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланӑшӑн Лилия Рифкатовна Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Кӑшӑллӑ вирус юлашки вӑхӑтра анлӑ сарӑлнӑ амак пулсан та ытти чир-чӗр те ҫухалман. Вӗсене те тимлӗх уйӑрмалла, уйрӑмах ачасене сипленӗ вӑхӑтра. Ачасемпе ӗҫлеме интереслӗ, но йывӑр. Кашни ача вӑл хӑй евӗрлӗ. И пӗр пек ачасем пулмаҫҫӗ, пӗр пек диагнозсем пулмаҫҫӗ. Хамӑр ӗҫе пӗлсе тумалла, ачасене юратмалла. Ун чухне чире парӑнтарма майсем нумайтарах, палӑртать Ольга Юрьевна. Ӑна Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. Савӑнӑҫлӑ уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл ниме йӑлине тӗпе хурмаллине, кулленхи пурнӑҫра усӑ курмаллине каларӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшсан кашни ҫын пурнӑҫӗ лайӑх еннелле улшӑнмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ҫамрӑксен хули форума хутшӑнакансемшӗн телей утравӗ. Тантӑшӗсемпе пухӑнса тӗрлӗ ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа кӑларма, аслисемпе канашласа вӗсене пурнӑҫа кӗртме май пур. Ахальтен-им ҫулсерен ҫак форумра суйланнӑ проектсене Раҫҫей шайӗнче иртекен Иволга форумра хӳтӗлесе ҫӗнтерекенсен йышӗ чӑваш каччисемпе хӗрӗсен йышлӑ. Кӑҫал та вӗсем патне тӗрлӗ хӑнасем ҫул тытрӗҫ. Ӗмӗтлен, палӑрт, пурнӑҫа кӗрт. Кӑҫалхи ҫамрӑксен хулин чӗнӗвӗ. Яш-кӗрӗм кунта тӗрлӗ инноваци проекчӗсене хӳтӗлес тӗллевпе килнӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем калӑпӑр тренажер шухӑшласа кӑларнӑ. Вот так вот 20 минут постоите и 2 километра за Тренажерпа 20 минут силленни 2 ҫухрӑм чупнипе тан. Уйрӑмах шӑмшакпа ҫыхӑннӑ операцирен тухнӑ ҫынсемшӗн усӑллӑ ку. Чӗркуҫҫисем суранланмаҫҫӗ, теҫҫӗ ҫак хатӗре шухӑшласа кӑларакансем. Ҫамрӑксен ӑслӑлӑхпа техника пултарулӑхӗ куравпа тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсен ректорӗсемпе пӗрле вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та паллашрӗ. Чӑваш паллисемпе усӑ курса хатӗрленӗ пылак ҫимӗҫсем те куҫа илӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара «Иволга» форума 25 проектран 5-шне суйласа илчӗҫ. Биометрика терминалӗ, пилотсӑр трактор, микропроцессорсен тытӑмне тӗрӗслекен интерфейс, вӗрентӳ тытӑмне хӑвӑртлатакан мобильлӗ хутлам, хӑмла пуҫтаракан агрегат тӗслӗхӗсемпе паллаштарасшӑн ҫамрӑксем. Канмалли кунсенче ҫапса ҫумӑр ҫуни те ҫамрӑксен тӗллевӗсене татаймарӗ. Палаткӑсене шыв илнине пула унта васкавлӑ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитрӗ. Пӗрремӗш сменӑри яш-хӗре васкавлӑ Сосновкӑри шкула куҫарнӑ. МЧС ӗҫченӗсем ӳкнӗ йывӑҫсене илсе тухнӑ. Кун хыҫҫӑн йӗркелӳҫӗсемпе унта хутшӑнакансем лагере таврӑннӑ. Ҫамрӑксен хулин иккӗмӗш смени пуҫланнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Макаров. Канмалли кунсенче ҫӗршыв хӑйӗн тӗп уявне Раҫҫей кунне паллӑ турӗ. Ҫавна май республикӑри кашни ял-хулара савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем Лакрей вӑрманӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш, вырӑс, тутар, ҫармӑс пирӗн республикӑра 120 ытла наци ҫынни пурӑнать. Раҫҫейре кашнин валли вырӑн ҫителӗклӗ. Пурте хӑйсен йӑли-йӗркине, культурине аталантарма палӑртаҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗнче никамӑн та тунсӑхлама вӑхӑт пулмарӗ. Пӗчӗккисем асфальт ҫинче тӑван ҫӗршывпа ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксем турӗҫ пулсан, аслӑраххисем патриотлӑх темипе иртнӗ лекторие хастар хутшӑнчӗҫ. Тӗслӗхрен, Етӗрне тӑрӑхӗнче хӳтӗлев чиккине реконструкци тунӑ ӗҫе студентсемпе пӗрлех шкул ачисем те хутшӑнма кӑмӑл пуррине палӑртрӗҫ. Сӑрпа Хусан чиккисене тунине асра тытса Раҫҫей кунӗнче ятарлӑ курав та ӗҫлерӗ. Окоп чавакансен ӗҫ хатӗрӗсене те, архив докуменчӗсене те курма май килчӗ кунта. Кадетсем вара хӑнасене автомат сӳтсе пуҫтарас ӑсталӑха кӑтартса пачӗҫ. Раҫҫей кунӗнче концерт программи те пуян пулчӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри сцена ҫине тухса хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ пухӑннисене. Ҫак кунах 14 тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсемшӗн иккӗлле уяв пулчӗ. Уяв кунӗнче вӗсем хӑйсен тӗп докуменчӗсене Раҫҫей гражданинӗн паспортне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура илчӗҫ. Элӗк районӗнчи Евдокимовсен ҫемйишӗн те ҫак кун чылайлӑха асра юлӗ. Вӗсен мӑнукӗ Шупашкарта пурӑнакан Ксения Афанасьева та пысӑк хисепе тивӗҫрӗ. Алексей Григорьевпа пӗрле вӑл йывӑр вӑхӑтра паттӑрлӑх кӑтартса тантӑшӗсене инкекрен ҫӑлнӑ, путакан ачана шывран туртса кӑларнӑ. Пирӗншӗн чӑнах та пире Раҫҫей праҫникӗ тата пирӗн внучкӑна Раҫҫей патшалӑх горячие сердца нагрудной знакпа наградӑланӑ пирки пире ҫак уява чӗнчӗҫ. Йывӑрлӑхран хӑрамасть вӑл. Инкеке ҫын лекнӗ ҫынна хӑвӑртрах аллине тӑсса парать. Вара вӑл июнӗн тӑваттӑмӗшӗнче пулчӗ. Яла ҫуллахи каникултаччӗ вӗсем. Хорӗсене кӑларсассӑн ҫаврӑнса пӑхрӑм тет каялла. Надувной матрас ҫинче хамӑр пускил арҫын ачиях ӗнтӗ инҫе мар вӑл. Выртатчӗ тет, ишсе ҫӳретчӗ тет. Тепре ҫаврӑнса пӑхнӑ ҫӗре ачан уже аллисем анчах курӑнӑҫ тет, путать. Ҫапла Ксения та, ун кӳрши Алексей Григорьев та ҫухалса кайман. Хӑй те ишме пӗлмен шкул ачи тӳрех путакана ҫӑлма чупнӑ. Шӑллӑмӑн жилетне илтӗм те путакан ача айне хутӑм. Вара эпӗ ачапа ачине туртса кӑлартӑм ҫыран хӗрне. Шывра путакана туртса кӑларнӑ Шупашкар каччине Сергей Михайлова та вӗри чӗре паллӑпа чысларӗҫ ҫак кун. Пӗтӗмпе вара асӑннӑ наградӑна кӑҫал Раҫҫейре пурӑнакан 151 ҫамрӑк илме тивӗҫ пулнӑ. Акатуй чӑваш халӑхӗн ӗлӗкрен пыракан ырӑ та чаплӑ уявӗ. Ӑна халӗ те чыслӑ ирттерни чӑваш ҫынни хӑйӗн тӑван ҫӗрне юратнине, тӑван халӑхне хисепленине, мӑн асаттен сӑваплӑ йӑли-йӗркине ҫирӗп тытса пынине, хамӑра тӑрантаракан пархатарлӑ ҫӗр-аннемӗре хисепленине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ҫак илемлӗ уява паянхи кун та мӑнаҫлӑн ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тата Тӑвай районӗсенче иртнӗ сумлӑ уявсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитсе курчӗ. Ӗҫ ҫыннин канма та, савӑнма та пӗлмелле. Хӗрлӗ Чутайсем чӑвашсен йӑли-йӗркине, пурнӑҫне туллин сӑнласа парас тӗллевпе уҫӑ пӗлӗт айӗнче курав йӗркеленӗ. Несӗлсен ӗҫ хатӗрӗсем, наци тумтирӗ, капӑрлӑхӗ, тӗрри-эрешӗ пурне те тыткӑнлать. Кӑмӑл тӑвакансем наци апат-ҫимӗҫне те тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тулли кӑмӑлпа кунти куравпа паллашрӗ, ӗҫ ҫыннисемпе хутшӑнчӗ. Авалхи йӑласене те манмаҫҫӗ кунта. Тӗслӗхрен, ҫӑм арлама ватӑсем ҫамрӑксене те вӗрентеҫҫӗ. Пӗр кин пӗлет ман килте, хӗрача ытлах тытсах каймасть. Хӗрлӗ Чутайсем ӗҫпе юрӑ-кӗвӗ уявӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен хастарлӑхне те палӑртма манман. Ятарлӑ курав аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн те, ачасемшӗн те кӑсӑклӑ та усӑллӑ пулчӗ. Уявра яланхи пекех юрӑ-кӗвӗ те янӑрарӗ, кашнинех хаваслӑ кӑмӑл парнелерӗ. Тӑвайсем те уява анлӑ паллӑ турӗҫ. Кунти ял-йыш уява кашни ҫул пуҫтарӑнма тӑрӑшать. Ӗлӗкхи пекех тӗрлӗ йышши вӑйӑ, ӑмӑрту иртет. Уява ватти те, ҫамрӑкки те хутшӑнчӗ. Халӑх праздникӗ Акатуй. Ҫӗрпе сухапуҫ уявӗ. Ҫак уява эпир сирӗнпе пирӗн асаттесем йӑлана кӗртсе хунӑ май кашни ҫул ҫурхи ӗҫсене пӗтернӗ хыҫҫӑн уявлатпӑр. Хамӑр туса ҫак ҫуркунне вӑхӑтӗнче тума пултарнӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе, паллах, мухтанатпӑр малтан, карех хавхаланатпӑр, унтан малалла ӗҫлемелли тӗллевсене палӑртса, паллах, ҫав ӗҫсене туса пыма хамӑра хамӑр мӗнле каламалла шухӑшсене палӑртса ҫирӗплетсе хуратпӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӗҫре палӑрнисене тав хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. 100 ӗҫченӗ вара уявра та ӗҫ пирки манмасть. Техникӑсем ҫултан-ҫул ҫӗнетсех пыраҫҫӗ, ҫӑмӑллансах пыратпӑр тет. Хальчченхи пек мар. Пуҫланӑ чухне йывӑртарахчӗ, халь уже ҫӑмӑлтарах. Ака йӗркеллӗ иртсе кайнӑ, ҫанталӑкӗ пулӑшнӑ акана ирттерме. Ҫумӑр ҫуса чӑрмантарман. В основном тыр-пулӑ акнӑ, кукуруза 250 гектар ҫинче. Пӗтӗм ҫӗнӗ техника пирӗн, кивӗ техникӑсем ҫуккӑ. Ҫавна пула та, наверное, ванса чӑрмантарман техникӑсем. Акатуйӑн тӗп тӗллевӗ – ваттисене 100 ырлӑхне асӑнса, ҫут тӗнчерен ырӑ лӑпкӑ ҫанталӑк ыйтса ырлӑхпа пурлӑхшӑн, тулӑх пурнӑҫшӑн тав туни. Ҫак ырӑ йӑлана малалла тӑсни ҫут ҫанталӑк парнелекен пурлӑха, 100 ӗҫченӗ туса илекен пуянлӑха малашне те тухӑҫлӑ пуҫтарса илме пулӑшӗ, палӑртаҫҫӗ Акатуя хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Павел Иритков. Предпринимательсемпе предприятисем пандеми вӑхӑтӗнче шалусӑр тӑрса юлнисене ӗҫре вырнаҫтарсан хушма пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Программӑри улшӑнусене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ӑнлантарса параҫҫӗ. Унта ӗҫ сӗнекенсем валли куллен семинарсем ирттереҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ку программа кӑҫалхи ака уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта предпринимательсем те, юридици сӑпачӗсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна валли «Работа в России» сайтра регистраци тухмалла. Пандеми вӑхӑтӗнче ӗҫсӗр юлнисене йышӑнма хатӗрри пирки ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пӗлтермелле. Коронавирус вӑхӑтӗнче ӗҫ ҫухатнӑ пулсассӑн, енчен те вӑл 1 январь валли центр занятости килсе тӑнӑ пулсассӑн, вӗсене ӗҫе илнӗшӗн предприятипе организацисене социаллӑ страховани фончӗ субсиди парать. Ҫак программӑна хутшӑнас текен предприятипе организацисем портал «Работа в России» кӗрсе пӑхма пултараҫҫӗ. Регистраци унта питӗ ансат. Семинара пуҫтарӑннисенчен хӑшӗ-пӗри регистраци тухма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакна тума питӗ ансат, 5 минут та кирлӗ мар. Михаил Плаксин кондиционерсем вырнаҫтарас енӗпе ӗҫлет. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫ калӑпӑшӗ яланах ӳсет. Ҫавна май ӗҫлекенсене йывӑра лекет. Халӗ вара ун штата ӳстерме май пур. Патшалӑх ҫӗнӗ ҫынна шалу тӳлеме пулӑшать. Вӑл пӗр уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн социаллӑ страховани фончӗ 12 792 тенкӗ куҫарса парать тата бюджет тулашӗнчи фонда тӳлемелли тӑкаксене саплаштарать. Ҫакӑн чухлех 3 тата 6 уйӑх ӗҫленӗ хыҫҫӑн параҫҫӗ. Ҫапла майпа предприяти ӗҫе илнӗ кашни ҫыншӑн 50 000 тенке яхӑн илет. Ман шутпа ку программа питӗ пулӑшать пӗчӗк предприятисене хӑйӗн ӗҫлекен ҫынсене официально ӗҫе вырнаҫма. Ҫынсем отпуска та кайма пултараҫҫӗ, больничный те илме пултараҫҫӗ, вӗсен пенси те пырать, стаж пырать. Программа ҫулталӑк вӗҫӗччен ӗҫлет. Ҫавӑнпа та тӳлеве туллин илес тесен ӗҫпе тивӗҫтерекен центра вакансисем пирки ҫӗртме вӗҫӗччен пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков.